Asante sana basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, assalamu alaikum ulimwengu wa soka, karibu kwa matangazo ya moja kwa moja. Kumbuka jina langu ni Kasim Mohamed Kasisi wa soka, mimi nahubiri soka, watu wanaokoka siku zote, siombi sadaka, lakini basi ukinipa sitakataa. Kumbuka ni ndani ya uga huu wa Old Trafford, Manchester United dhidi ya Arsenal. Ah, mwanzo nianze na kikosi cha timu ya Manchester United. Pale michumani yuko Andres Onana, pale nyuma yuko Lisandro Martinez, yuko kijana mwite Rafael Varane, yuko vile vile eh, kijana mwite eh, Wan Bissaka, ah, bila kumsahau Luke Shaw. Safu ya katikati pale yuko eh, kijana Casemiro, ah, vile vile eh, yuko pale Fred na Bruno Fernandes ambaye ni nahodha. Pembezoni kulia Marcus Rashford, kushoto Anthony Santos, kisha ushambulizi yuko Anthony Martial. Upande wa timu ya Arsenal michumani Aaron Ramsdale, pale nyuma kijana mwite Tomiyasu, yuko Gabriel White, yuko William Saliba, ah, bila kumsahau kijana mwite Benjamin White. E, katikati mwanja yuko Declan Rice, yuko Martin Odegaard ah, na vile vile eh, kijana Thomas Partey, pembezoni kulia Bukayo Saka, kushoto Gabriel Martinelli, shafu ya ushambulizi Gabriel Jesus. Kocha anafahamika kama Mikel Arteta upande wa timu ya Arsenal, Manchester United Erik ten Hag, center referee anafahamika kama Anthony Taylor. Wanaanza pale Manchester United katikati mwa uwanja pale, kijana mwite Bruno Fernandes au anacheze wapi kwake Casemiro. Casemiro pembezoni pale kulia, anamwachia Luke Shaw. Luke Shaw anadokoza refu pale kwa kijana mwite Bruno Fernandes, anatuliza kwenye gamba la kifua, anamtilia pasi kijana mwite Marcus Rashford. Rashford anacheza naye Anthony Santos, lakini wanakataa katakata nyuma pale vijana wa timu ya Arsenal. William Saliba anakuja pale namna gani, piga chini kwa chini kwake Declan Rice. Rice na ngozi pale, au anacheza wapi Declan Rice kwake Martin Odegaard. Odegaard anacheza naye eh, Benjamin White. Ben White anadokoza refu pale, lakini kata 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 hapa Manchester United, kijana mwite Lisandro Martinez. Wanakuja sasa Manchester United katikati mwa uwanja, Bruno Fernandes cheza pembezoni, Casemiro, Fred kwa kijana mwite Luke Shaw. Luke Shaw anacheza kwanza kwake Wan Bissaka. Bissaka anamwandalia pasi kijana mwite Anthony Santos. Anthony Santos namna gani wanakuja Manchester United, hatari kwa lango la timu ya Arsenal, anakuja pale Anthony Santos gaga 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 namna gani hapa wanapata bao vijana wa timu ya Arsenal, na namuona seta refari wakati huo anasema vijana wa timu ya Arsenal, Manchester United anapuliza kipenga hapa, anasema kutoka uga Old Trafford, half time Arsenal moja kunradi Manchester United moja, vijana wa timu ya Arsenal sifuri. Labda Kasim Mohamed, najua kwamba tuko katika uga ule ambao ni wa Old Trafford. Mashabiki wengi wanaendelea kufuatilia mechi hii na tumeweza kuona kwamba sehemu ya kwanza imeweza kuwa ikiisha. Sijui kipindi cha pili unapotazama hii mechi ni Man United watashinda hii mechi ama ni Arsenal? Ah, Kwa sasa hivi ah, mechi huwezi kutabiri, ijapokuwa vijana wa timu ya Manchester United tayari wameshatinga bao hili. Ah, tunasubiri tuone kipindi cha pili ni ufundi upi atautumia Mikel Arteta ili kurejea mchezoni. Ikumbuke kuwa sasa hivi anahitaji ushindi, hususan alikuwa amefanya usajili eh, kutumia pesa mingi sana. Unamuona Declan Rice yuko kijana mwite Timber, yuko Kai Havertz. Kwa hivyo ana, ana, anapaswa tu kuleta ama, ama kufanya mabadiliko ya kiufundi na vile vile timu ya Manchester United inahitaji eh, ku, eh, ku, ku, ama ku, kuendelea pale kwenye safu yao ya ulinzi ku, ku, kucheza vizuri na kufanya kuwa wasije wakafungwa bao lolote waweze kuzuia yale makali yanatoka kwa vijana wa timu ya Arsenal. Mwanche bari nyambo no konya kubwatana na itwe iga ime andizi TV toche mase amakoro chinsemo chiri chia Old Trafford konde Old Trafford ya bosongo chinsemo chia nyancho na lero iga ndobwate omosae okumire sana ase orongo rwa Gusii okumire mono sana ime ense ya Kenya tari onde ngokwanera Kassim Mohamed ore omorari bwa amang'ana ya chigosori bakorokwa sports commentator oanyete chigosori sana omanyekanire sana igo tobwatane komo komo omanye omogano bwa omomura omokeene buna Kassim Mohamed norori andake Kassim mbaroro bagoteba buna Togokwana kegusii tori mogusii, inki oratebe? Ah, Kassim Mohamed no mogusii, inche mogusii ng'iboirwe gusii ase ebunge ekorokwa ng'a Kitutu Chache South. Eh, inche bono nomogusii lakini ndi bono nanchete egeswahili mono kobua ekegusii. Gusii okinerete gose nisiko? Ah, nonkinerete gusii, nonkinerete iga aria Jogoo, nonsomete Jogoo Primary, nkarwa ngenda Kiogo Secondary eywo ere Kitutu Chache South, eward ya ah, Nyatieko. Ndake negento ekiya sana omwanche omoedo oyamekaine buna Kassim Mohamed nobatigete ria ekegusii. Eh, erieta riria ase birth certificate Kassim Mohamed mm, Ombongi. Mbongi nabo rirabe erieta riao. Eh, eria bono sokoro yane, lakini bono nkamenterwa. Lakini bono riria ng'anchete Kassim Mohamed. Ndake kure egento ekiya sana togosanga nere Kassim Mohamed ase eng'encho okonyara koba yokomenya ang'e ne etown mono okonyara koraria engaki enyinge ase omonwe bwa egeswahili nabo tokomoabera ake igo aburukanie egeswahili egeke ekegusii geke korende togenderere gosanga amange nabo okobeka amabori aye igoro ya Kassim Mohamed eki oranyare koba gokogania anyare koba gakomanya korende Kassim totaraikera naki gokwanera amange igoro ya oborari bwao buna nchete oborari na buna osoete ase amang'ana y'oborari bwe chigosori timanya ndake igoro ya ebrief history ya ebackground yao naende ake nonye efamiri yao. Ah, eh, ka, eh, okong'anchera ngwane ase Egeswahili. Okong'u mboigo. Eh, Kassim Mohamed ah, ni mzawa wa kaunti ya Kisii ah, kijiji cha Jogoo ah, eneo bunge la Kitutu Chache Kusini. Ah, mie ni mza, ama mie ndio kifungua mimba katika familia ya watu watano. Ah, nimelelewa pale Jogoo na nimeweza kush- kusomea shule ya msingi ya Jogoo na vile vile nikaweza kujiunga na kidato cha kwanza pale shule ya Kiogo. Kuna wale wengi ambao labda hawajajua mengi kuhusu labda familia ya Kassim Mohamed, kwa sababu wakati mwingi wewe tunaona katika mitandao, tunakuona katika runinga, tunasikia sauti yako katika mechi mingi. Labda kwa niaba ya wale wanasema, labda wazazi wako wako sehemu gani, kama wako wanapatikana na wapi? Naam, wazazi wangu wote uh, wapo hai. Uh, mama yangu yupo anafahamika kama Rose Nekesa uh, anatokea sehemu za uh, Western. Uh, babangu vile vile uh, ni Mkisia anafahamika kama uh, Paul Ombongi, jina lingine anafahamika kama Mohamed. Uh, yupo tu, wapo wote. Uh, naam, wapo lakini japokuwa sasa hivi familia aishi pamoja. Uh, kuna zile mnaelewa zile shida za Hapa na kifamilia. pale. Naam. Tunafahamu kwamba kila nyumba iko na maneno hapa na pale kondeti manyandake twarira ndake se mitandao siki interview chinyinge sana kunyara kunyara kuba okumusika sana mama omino ase chira anyare koba kobwata goikera boniga timanyaye koba omorari ore boniga ribaga ria mama omino ase ribaga oborari ore boniga ribaga riaye ndiri rire riabeire ase obogima bwao. Ah, egento keri gekonkora kera rituko namogokera mama ominto, okonyora kere narenge omoke ekere nenge class six, mama mbabete bagwetana na tata, but before then naroche emechando eria mama agwetera, mama nabo agakirwe iga abwo oitwe iga abwo okindigerereti, bono tinaga tinabwate nguru chia okomokonya mama ominto. Bono egekera mama agacha akagenda. Akagenda bono akaenda for almost 7 years, akantigera abana baminto, nkabarenda omwana omoke amotigete kare 2 weeks, nkamorenda na aba abana baminto abake. Bono egento kiaku kiankorete ngateba ng'a onye mama akaremereria, are gwakuga oitwe pi lakini aremerereti bado, lakini gaika ase agateba mh this is too much, akaamua kogenda. Bono egento na promiseti mama nkamotebia kaa obogima bwaito mbochenchi, naki ekobua ase etalent yane, kera rituko nkomwatora mama, nkomotebia ng'a inche ng'inyorete natebeti mama, mama rero ntobwati TV, gose ntobwati TV, lakini rituko erimo nondore ase eTV. Rero iga gwetera Ndizi TV, Kassim Mohamed nore gakorekana nomaete gwetera Ndizi TV emesa echigosori emegano eria otamaeti ya abanto abanchi bechese korwa orongo rwa Gusii tokobareta iga baterera amange aria oranyare orabe otamaeti igoro ya chinsemo chiria bakorwa emegano yabo. Korende timanya bono buna Kassim abange ensemo ya esecondary school nari boronge okomanya keria otagete koba ase eng'encho kera omonto kera arenge omoke I want to be a doctor, I want to be a lawyer, an engineer, a pilot. Bono timanya aye ase esecondary nari ochorete koba omorari gose eyachete baadaye. Ah, ng'inyorete it was 2010 yaenge World Cup bono goeta gese anko yane nkaigwa eredio ebekire omopira eh, omopira oywo ore etimu ng'inyorete Japan bono Mohamed Njuguna Njuguna naro goteba ching chong ching ching chong ching bono estyle eywo yaye nkanyiancha ngati omonto oyo tari koreta raha analeta ule mchecheto ngateba nainche kaa ntagete koba omoraria. Bono kinde class 7 mwalimu 2027 yore Ah, sabu mae gaki abu timaiti gose mae gose motu but 2010 yeah, I was class 7 if I'm not ase eng'encho ngorete 20 matemo ngore 2015 okay timaiti Okay, nare eh, igo 20 kwarenge class 7 2013 Eh. kwene kibona 2010 kwarenge ang'e class 4 Eh, bono nuo nanchitama bono kere naika class 7 Yeah. mwalimu naru Kiswahili kwarukirwe yobeshanyona huyu saa yotayo na intu eh, na Mungu ailaze roho yake mala pema peponi bono narigete insha uh, yarenge ng'a mchezo ni upendao ngarika insha kuhusu mchezo wa kandanda. Agantebia, agacha akanyesoma parade, naende akanyesoma eclass ime. Agateba, ebinto kwarikire igaa, wewe unaweza kuwa mwanahabari. Bono are kong'a chiinsha nasoma, chihaditi nasoma, agantebia nimeona potential in you and you can be a, a journalist in future. Ere ore class 7 omwana omosike. Inde class 7. Inde class 7. Bono abwo nigo omwalimu antebetie, licha ambayo unapitia, njumete ekero inde primary, egete ekeroto kiane nabeka ekero inde form one. Okay. Yeah, inche ntachete inse iga bono. Jogo, namache Jogo ne etown. Eh. Okay. Lakini ekero nakabere eclass, ekiswahili nakio nanchete sana sana gosoma. Bono omwalimu agantebia tokwa moyo and you will be a, a great journalist. Bono ekero rende esukuru, nagaikire ekemambia iga esukuru, nang'ea kobasomera news eclass ime. Buna Bono egento abwo ekiya sana komanya omogano oyo, komanya nkai orete ase eng'encho tokomanya ase okogenda, goika onyare koba goko gomanya nkai kwanyarire koba gokori. Konde gwatwerire ande ake eprimary ribaga ria abaibori riao koba eki ore rero, timanyare ase esecondary, amabaga nachete aye konyara go perfect konyara koba omorari ore rero. Yeah, kere njoineti Kiogo Secondary, it's a day school and it's a mixed. Kere bono njoineti iga aria, nkateba ng'aki iga iga club gia journalism nkeiyo. Ngate ngagenda ngakwana na abanafunzi kila eform, bono abwo nde form one, ngeta form one, form two, form three, form four, tinaoboete. Nkaba nkagenda mpaka form four nkaba ngatenena motwe one nkabatebi, mimi ni mwanahabari na ningependa kama uko na talent ujiunge na mimi tutengeneza a journalism club. Abande bagaseka abwo bagateba omanyete abanto bare ng'a aye naye gwachire bono. Lakini bono ekio nkeng'ireti moyo, nkabatebi bono aba mbaro banchete bagacha togaform togaform eclub ekio ya journalism, ekero twaform eclub ya journalism tware gosoma news kera Friday na Monday. Friday tware gosoma ekiswahili, Monday tware gosoma English. Bono nkaamua koroka eclub ekio Imani Nipashe, ase eng'encho ntwa ntwabwate imani ng'a kanto babararia. Ngatwara ng'a Imani Nipashe, naende ekero twakore news yaito, etwagatebire ipo siku, tokabekera hashtag ipo siku. Ya bono iga aria nigo nagendererete, nkanyora omwalimu okorokwa Mister Charles Omote, agantebia etalent nobwate, agansupport, agateba you'll go far. Nimaetire egento ekiya gwatebetigwe eyio nensemo eria ya Kioge Secondary. Nateba, esukuru nabo yare koroka nesukuru eke korende nabwate amaroro amanene, nonya orenge omoke, akaenekia buna onyaire gotugeka eclub kiamang'ana y'oborari ase esukuru eyio. Ase chirema ase eyende giakorire Kassim Mohammed koba omorari bwe chigosori tomaete ase bono iga ase ensemo ya kabere ntomanye ande ake ere gojoin ecollege teri aba rahisi naro negetiro kwaigwa primary negetiro kiarenge secondary negetiro korende ekero naende kerakora Gojoin ecollege negetiro kiabete onde buna togokwana iga naro ase ecollege natebie amange naki agente koba kagosoa na amatuko a bwango iga naumerana na omowaziri o ICT omakaine buna Eliud Owalo ninki gose bagamba ensemo ya kabere ntomanye aywo onsi. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 5 1 2 3 5 3 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Asante sana basi mpenzi msikilizaji, karibu tena kwa kipindi cha pili. Kumbuka hadi tukitoka kipindi cha kwanza, vijana wa timu ya Manchester United walikuwa 1 Arsenal 0. Basi naona pale watiari wameshaanza vijana wa timu ya Arsenal katikati, Declan Rice anacheza wapi kwake Martin Odegaard, Odegaard anacheza kwake Thomas Partey, Partey anacheza kwake Gabriel Magalhaes, Magalhaes anatanua refu pale, lakini ngozi inatoka nje pale. E, watakuwa wanarusha vijana hawa wa timu ya Arsenal. Tunangoja timu ya Arsenal kuweza kuwa ikirusha mpira ule. Naona kwamba timu ya Man United endelea kufanya vema kabisa. Naona mchumani pale Onana, wengi hawakuamini kwamba Onana angechukua nafasi yake David De Gea, lakini tunaona anazidi kufanya vema. Naam, anazidi, lakini ni kuambia tu mashabiki wa Manchester United itafika muda watamkosa sana David De Gea. Mwanche bore no omonto bwa Arsenal tari gotwegerera sana buna Man United korende ntore gosore tocha bagoika Man U ebue ntore gochia omonto chokora omoroberi naki amachigo arabe korwa ensemo eria ya Old Trafford togosanganere Kassim Mohamed omorari bw'amang'ana ye chigosori onte gototebia amange igoro ya ogokina kwaye ase amang'ana aya y'oborari koba omorari abeire rero iga omorari ogokwaneka tari ase orongo rwa Gusii korende ase ense ya Kenya nacha buna bado taranyara koba kagoika bado esabari negenderete nagenderete gwetoma. Umemaliza shule ya upili Keuge Secondary, sijui kama ulipata nafasi bora ya kuweza kuingia chuo kikuu ama safari ilikuwa vipi? Ah, kwanza safari eh, nikurudishe tu nyuma nianze kuongelea nikiwa eh, shule ya upili haikuwa rahisi kwangu eh, kuweza kupata karo kwa sababu uh, twagakande chibesa bagoteba lunch fee bono chi lunch fee inche tina tinare go afford morning plebs inche tinare go afford By then tenda kora chirage. Konya na mama mino oirani gose konya bado tarairana. bado mama tarairana bono More na tata gose baba. Ngaki. inde inde bono turi na abana baminto bono ta- Bweka. tata abwate efamiri ende bono notorabwa enyomba na abana baminto inche nkobarugera Igo naye omoibori. Ya bono omanyete mbaro banchete bakagenda ase mama wa kambo, Yeah. mbaro banchete bakabera esinde. Ya bono bado konyora mama tarairana, ase eng'encho konyora mama antigete eki nagotetie antigete kende ase class four five iga abwo. Okay. Ya bono aka nonye tamaeti gose amatemu nakorete mpaka eria airanete bono. Korende naki buna ande koragera nyomba yarenge eshida, kogenda goakana eschool fees ne eshida, korende bado ngwetoma kore, ng'eki ekiagera gwetoma despite challenges echio chionsi naende kore omoke. Yaya intware gwetoma lakini abana baminto nabo ngocooperate barenge ase eng'encho sometimes kware konyora ba nkorwa esukuru nyo nyorete abande bachore script bapimire banyorire chibesa bagontebia ng'a lunch ntobeti nchara ntwakora eke na eke twareta kende nyomba. Nabo nsomete igo, ngakora amatemu. Ne eshida yarenge aro, tinteti koyekwana ase eng'encho tinteti koba emotional, yah bono nkakora amatemu ngacha isiko iga iga naende bono, omanyete ase amatemu tari banto bonsi moraete bono mo moamboke motwe. Alafu naende nocha naende buna ebackground yao ere pressure ya nka ya nini yare goika no settle onyore chibesa kware gocha konyora. Eh, bono inche ngategerera bono nkegenda bono nkairana nkairana nka, nkanya. Nkanyara bono gokora ama chi ama chikonda nini inche nasibe Mwaka ki oyo? eh, 20 during corona time Korete corona esete 2019 December. eh, bono riria tokorete March I think 2021 March Okay. yeah bono nkairana isiko nkang'ea gokora ebibarua inche naso nasibirie mpaka abanto chianga igaa nsiberetie abanto chianga bono Okay. noroche omomura nere ogochaka gosiberia abanto chianga tari buya lakini inche bono ngasibi. Nakore obogasi obogasi, yah, naende bono nkaenderera korekodi chividio chiane. Gotumeka esimi. Kingotumeka esimi, naende esimi bono ri engaki eyio nakasabire omosani one, lakini bono rituko erimo king'enderete goeta ase ase facebook, nkanyora omonto o- o- oposteti igoro ya matoke tournament, ngateba bono egento ngokora, tiga ng'onie engoko eye, ng'ende nyaore, ase eng'encho inche na omotangazaji, ndore gose mbabwate esystem ntangase omopira. Nkaonia are engoko reja reja mia tatu, nkagenda iga aria nyaore, nkanyora abanto mbare bakonya gotangasa omopira, ah nkaba nkaba ngatebia omo nkaba Obwate obwoba boke igo rende. eh mbwate obwoba, Okay. eh nkabatebia gaki inche, egento natang'aneti goteba ase eng'encho nabo naende iga bateba mbabwati besa, ngateba gaki inche tari besa ntagete, inche ntete mong'e microphone, ntangase omopira, bakaba abaya bakantebia, obwate five minutes. Bono chidakika echio isano ngateba, nanyore rikonde, egento ngokora. I give my best. Ekero naigwa emicrophone ngatangasa, abanto ebatigete korigereria omopira, bono bagantebia etournament ase eng'encho okogenderera naende ya omweshimiwa, bono naye totagete. Nkagenderera igo, bono nkogenda bang'akana, nagenda etournament bang'akana mia tatu, bang'akana mia tano, bang'akana, bono chibesa echio nkabeka, narenge ne maono ya kujiunga na college nsomere amang'ana aya rende ya journalism. Lakini bono, evideo yane nero yatrendeti, nyorete Billy Mbaruka abegete egatrend sana. Birimia abegete egatrend ase epage yaye. Bono nkaga ntobwate efamiri ekorokwa Makoro family. Ekero barora iga, ah bagateba etalent eye nkaga iga ntogotiga egende west. Bono bagachanga chibesa iga bagateba genda bono oenrorie ecollege eywo osome. Abwo twasoire 2022 gose bado 2021? 2022. Okay. Bono eri konyora chikwende chiarire siasa chiarire. Okay. Yeah. Bono naende nkoiranie nkoiranie siasa abwo nginyorete, ebiongozi mbire oo bare gontenenda chiroad show, mbararo bantumiete lakini mpaka bono nakobarora. Abange ba ba bagwineti lakini nagochia omonto ere okorang'inyora na omobunge o Kitutu Chache South, Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Mbaro nakore chiroad show, bagantebia tokowini ntokogorera ecamera, abande bagampromise, unajua po politician can promise you heaven. Bono mpaka saii mbagwineti lakini inche nkobasabera amaya. Naki abanasiasa bonsi mwakora egasi na Kassim Mohamed, moroche ee obabeire lakini onde tari buya. Igo chiira mwaruete gochia asare, monyare koba mokweba, morigi, buna mwabwatire okoboko ase engencho bono nigo esisa barekire, na amange bado abwate gochia bosio, na bado taraba stable buna egwenerete ebe, igo naki buna mwanyare koba mwairanirie okoboko, mwamosirire na baria bonsi moraganie komosira, mwaigu mwaigure omogano oye bwensi pi, omomura ogoetoma, omomura moise koinvest asare, amang'ana anyare koba gakoba buya. Bono ndake bono kwanera igoro ya omorero oye buna onyarete koba kogosoa Elgon View College, na inki keria oenderereti goikera bono. Ah, bono nisoete Elgon View College, ah, ngosomera nde oboraria obo rende, na inche omanyete nabo gotwara etalent lakini papers are more important ase industry eye. Bono ningendererete gosoma, nimaete chichallenge chire nanyorire iga iga lakini, mbaroo bambwatire okoboko babere batato, na omanyete mbare abange batari batari gotaka baba mentioned, Yeah, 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 yeah. yeah, lakini bono ase bara baria bonsi pi ba basoire okoboko kwa mofuko bagankonya, ngoteba mbuya mono. Igo timanya ase bono iga timanya gose bado efees nere omochando gose na obomenyo bwokora bono labda bado otaraba buya ase bono iga omochando noro ororo. Ah, ase efee naro omochando toiyo ororo, lakini yah ase obomenyo obomenyo aro, Timaeti lakini abange mbamanyeti lakini nka omaete tobwate eroom eyemo iga tokomenya, abamura baminto narure form two, mbaro narure class eight, ngotebi saii akaroom akwo eba banachanete iga, mama akorara barabwo barara iga iga ero, yaani mbwate endoto ya ogoteba ng'a rituko erimo nintete nchenchi minto, na inche bono ase nkorara Nyasaye omaete. Mbache tochia gokora ninche gokoa ribaga ria bene ase baria baranyare koba bagogosupport aye buna Kassim Mohamed baria baigure omogano oyo, omanyete omwancho omoyo ore mbuya mwasira, omonto moroche boronge amatunda aya agochia gocha, egento keria boronge oroche egori eye gose aiga, igo ande tochia gokora, nyare koba ginkwana ki buna ndake Kassim Mohamed otigire enamba yaye moraikere, erinde monyare komokonya onye more egetiro na egetambe, nere omotangi mwabo. Abande mbare magega yabo, roche koigora omogano bw'efamiri yaye, gokwana ki buna mwanyarire koba mokomosira konya koba kagosuka bosio. Korende nimaete gwatoire amange igoro y'omogano oo buna onyarete koba gosoa ime ya Elgon View College, korende eclip kende naende nkere ororo aye einternet yakonyire sana na korende kwarosi ega trend sana abange bagekwana omweri oye oyomokaire buna omowaziri o ICT Eliud Owalo akanyara kogokoria agateba ndigerie omomura oyo Mwaumerana. Timanya naki oratebe igoro ya esabari goikera koumerana na Eliud Owalo na naki kerimo kwa kerimo osangete. Timanyete tari bosi birande public korende ande naki orakwane igoro ya okoumerana kwao na Eliud Owalo. Ah, rituko erio ng'inyorete nare kwende egame ya Shabana. Bono kere inde Narok, nkoigora esimi, omanyete gari bono Narok, kero goikire Narok gochia aria, enetwork ngoika ere yasira. Yeah, yeah. Bono ngasuka motwe ake, ah nkarora abanto bagontag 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 ngateba nki eke kiaba. Ah, nkamanya korora na evideo yane. Ndeko narekodeti, nachete ase akorokwa FTC, iga aria Gusii Kisii ki Kisii igoro aria magega ya Children's Home, nkaenda ngaikaransa nkarekodi. Bono evideo eki narekodi nkabeka TikTok, nga upload. Bono ekere nkonya go Eliud Owalo, Eliud Owalo, inche tinamanyete Eliud Owalo ning'o, nam tinamanyete waziri Eliud Owalo. Ekero ngochia korora ngateba nkabakorora oyo ne waziri o ICT. After game ya Shabana hapo ilikuwa eh, police sacco, baruchete Darajani gogo. Buna yera iga marogoba, akang'akera esimi agantebi. Ntagete Monday twaumerane ofisi yane. Agateba you will talk to my PA. PA yaye bono ekaba tegosiliana, agantomera efare, nkagenda Nairobi, I was nervous, nilikuwa nime tense eh, a boy from a village yaani sikujua kama naeza fika kwa ofisi ya CS. Bono nabo toigete egari, CS iga aria bono aigete akang'a amatemo. Agantebi, momura oyo narire etalent nobwate, egento natete nko appreciate, ntete nkoe 50,000. Oirane gusii bono, orende ase eng'encho y'etalent obwate nengiya. Ah, nkamotebia omo nkamotebia mheshimiwa, inche namorugete mheshimiwa, namotebetie bwana mheshimiwa umenipea 50,000 leo, what about kesho? Utakuwa umenisaidia, itakuwa umenipea kama token, itakuwa kama handout. Akantebia kijana, umeshinda mtihani. Akantebia now keti chini, ase eng'encho nasoete ofisi, Yeah. abanto baikaransa igaa, bono ere noikaransa omotwe iga agwo. Yah, bono inche abwo ndwete abwo twagete chibicha nkarwa iga abwo, bono ng'inchete gosia abanto batebete ng'a omwana oyo ochire na emilioni, Otenenkire. ebesa ang'ete 10,000, ebesa ya etransport. Bono abwo ng'ichete iga, Nasaba chidocument chiane nkamotomera, lakini hopefully coming September ninde nokwegena ng'a CS nankonye. Igo bado emeroberi negendererete. Emeroberi negendererete. Omonche bore Moguni Kassim Mohamed tari nigo achete korigia kogenda are arigetie gose nanyore richibu riranyare koba ribogonya ase egeka kere egetambe. Igo nabwate namaete eki arigerereti nere omanyete ekero kwanyora enchera egogokonya naye okwerigereria aye omonyene korora nki keragweti mono na kwamoigure omogano oye. Igo omonyene akoba mokobogoria gose oria moganetie komokonya amotebie aye nomenyete na waziri yaya. Kera omonto oraganie koba gakomokonya, nare koba gakomokonya, korende ki buna gosukera oikeraniri keria aganeti ase eng'encho omoerio oye, naganeti anyare konyora ediploma y'oborari, anyore edegree y'oborari, anyore egasi, a- achenchi nere, achenchie obogima bwaye na baria bare ang'e nere. Naende bakwambia kutoka upande mwingine wa studio, muda umeenda sana, hadithi yako ni refu, kuna lini tutaweza kupatana tena na tena na tena. Sisi tukaenda kumaliza. Kuna wengi ambao wameweza kusikia hadithi yako, neno lako la mwisho la jinsi ambavyo wanaweza kufikia na jinsi ambavyo wanaweza kuwa wakikusupport kwenda mbele ni gani, ukiangalia ile kamera? Asante sana basi kwa wale ambao mmenitizama na mmetizama mmsikiliza historia yangu, ningependa tu kwa sababu nataka usaidizi wenu, kwa sababu sio rahisi sana mwanahabari ama kusomea wanahabari bila kuwa na laptop. Hiyo ndio imekuwa nimekosa sana laptop kwa editing, kwa sababu shule yetu hatuna zile za kutosha sasa za kuedit. Tafadhali ningependa sana mnisupport kwa laptop, na kama kuna mtu angependa kusupport kwa kamera, huwa ni edit niende nifanye story za michezo, tafadhali unaweza kunifikia kama nambari yangu naweza achilia, naweza waachia ni 07 59 32 76 92. Narudia tena 07 59 32 76 92. Naona kwamba nikiangalia upande mwingine wa Old Trafford kwamba kwa sasa ni dakika 90 wameongeza dakika 4 na kwa sasa bado Man United wako mbele bao 1-0 liliwekwa na mchezaji Anthony Santos. Naam. Kwa sasa labda tumalizishe hizo dakika moja ambayo imebaki kwa mechi hii. Asante sana. Basi zimesalia ama zimesalia sekunde ili mechi hii iweze kutamatika. Kumbuka bado vijana wa Manchester United bao 1, vijana wa timu ya Arsenal 0. Naona pale wanapata kona vijana wa timu ya Arsenal, kijana hapa mwite Bukayo Saka anachonga refu pale, piga kichwa Gabriel Magalhaes, lakini akataka katakata pale Andres Onana. Itakuwa nini? Itakuwa wanaanza upya pale Manchester United, anachukua pale Andres Onana, anapiga refu pale, na wakati huo center referee anakiweka kipenga chake baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini kutoka Old Trafford. Arsenal 0 Manchester United 1, full time. Matena igu watebire kona akutu ibere kona ibabunge korende mbasi kufunga na asante sana kwa matangazo hayo. Asante sana Kasim. Thank you. Mimi kama Captain 001 nakutakia kila laheri Asante. kwa wanahabari wako. Asante. Wewe ni mwana sport kama mimi. Asante. Tuzidi kujituma, tuzidi kusaidiana kuona kwamba tumesonga mbele na kila laheri. Chinga kie checho mwancho moligereri oigoro baga no ya Kasim Mohamed korende ng'ane nene timuya bako musire seng'encho nto gwancha kewa kiyabuneke yesire seng'encho kiaborete abantu abange bakomobwata okoboko ase eng'encho twasugete magego tonyara koba tokomosira kwana kibuna twasukire bosio Chendemo Stephen Captain 001 ewiki ere bosio nkoretera omogani onde omong'ao ase ekerogo buna eke iga gose ntarire etimu eng'ao nkoretera omogano oyo obene enda kobwatia Ndizi TV aiga na obwansu bwa omogusii.